Hai dangsanak sabarataan, batamuan pulang di channel Banjar Alkisah. Kisah nang manjadi lagenda ngini baasal tumatan Kandangan, Hulu Sungai Selatan, Provinsi Kalimantan Selatan. Bubuhan Kandangan hampir sabarataan tahu lawan kisah andaknya Sang Naga nang mandiami Sungai Amandit nangitu. Konon, di Sungai Amandit Kandangan dahulu ada sabuting jambatan gantung, lawan di bawahnya diparcayai ada sabuting liang naga. Kadada sabubuting tihang jambatan nang kawa ditajak di situ sampai wayahini. Konon jua banyu di sungai ngintu kada suah bakakaringan. Dangsanak sabarataan, kisah Sang Naga ngini bamula matan urang badua laki bini nang katika ngintu mancari iwak di sungai lawan mamakai alat khas urang banua nang bangaran tangguk. Urang badua laki bini manangguk iwak nangintu sagan kaparluan sahari-hari. Pada suatu hari, rahatan manangguk mancari iwak nang kaya biasanya. Rahatan ngintu jua buhannya kulihan dua bigi hintalu nang liwar ganalnya. Imbah ngintu buhannya haja bingung lawan hintalu tadi, asa lain putungan hintalu nang kaya biasanya. Malihat nang kaya itu, lalu ai nang badua laki bini tadi mambuang hintalu ngintu, lawan baalih ka wadah lain sagan manarusakan manangguk mancari iwak. Tapi pang, buhannya tapakulih pulang dua bigi hintalu nang sama bantuknya. Karna nang bini mambisai ka laki sidin, ulihnya hari itu nang badua laki bini ngini kadada kulihan iwak. Maka hintalu ngintu dibawa bulik ka rumah lawan baniat sagan mamakannya pas malam haja, kada bahabaran lawan anak sidin. Malamnya, nang badua laki bini tadi manjarang dua bigi hintalu ngintu lawan mamakannya. Kada lawas imbahnya mamakan hintalu ngintu, sabuahan awak buhannya timbulan sisik, lawan awak buhannya baubah baganal. Rumah kada kawa manahan ganalnya awak buhannya. Imbah itu muhara lawang rumah buhannya hancur, sagan kaluar lawan manyalamatakan diri. Pakai tali bilaran, buhannya langsung tulak ka sungai, lawan pas ngintu banyak masarakat nang parak tahuan kajadian ngintu, tamasuk anak buhan sidin. Buhan nang dua laki bini ngintu baubah jadi naga, naga jadi-jadian. Tapi di sungai ngintu masih ada panunggu hidup, yaitu naga asli. Karna barabut wadah buhannya asing-asing, naga asli manantang bakalahi. Amun kawa mangalahakan inya, maka cagaran siap bajauh maninggalakan sungai ngintu sagan salawasan. Diparcaya oleh anak sidin atau anak naga dua laki bini tu tadi, amun darah ngintu habang berarti kuitannya kalah. Akhirnya pas bakalahian tajadi. Lawan darah nang kaluar tarnyata bawarna putih. Maka kawa dikatahui pamanangnya adalah naga kuitan sidin. Imbah ngintu, sidin mahadangi naga kuitan sidin ngintu tadi babulik jadi manusia pulang. Tapi kadada jua babulik. Bahkan katurunan-katurunan matan anak naga dua laki bini ngintu sampai wayahini masih hidup lawan konon ujar habar ada saikung urang matan katurunan naga tadi suah didatangi ulih naga ngintu, tapi dalam wujud lain, nang halus pas batamuan waktu hari malam.